kaham khai di thango. Proti jinis ni biporit protikriya. Mane norokni norok budi ko taklai ni yang tong. Kok kogo. Abo ko phep thang, abo no chinta. Ang tai kichu sai, bigyani, kuhol tongo, subol, ang norok ama dagi advice rimaya. Ang advice kare kuno norok bai kok salai. Abo kino, saheb songo sakha. Just police ba, into law and order enforcement agency. Norok khai tamo. Chwngno obo khaikha, norok ma romnai, norok to legal ma romnai. Abo gosile. Tago ang jeta naidi ang ma tongo thangya, bitorko thangmaya to. Written rikha, kok kogo, written rikha. Written riye jodi wngya hwnkhe kok kok. Saka, police kuno dino biswas mano khai. Sudu ek page bai. Je written rimo kotor. Norok bo ma wansuk je norok pesano kintu onek borok tongo na. Ang sudu ya, ang le kaisa se, ang le duita chok se. Aini mokol koni joto MLA ro jodi 500 jona hwnkhe 1000 jona chwngno nai tongo do. Aka ang to kisim chwng saka, nokni buskang assurance rikha chwng naidi. Norok naira bole, jodi wngya khe to tongo, tai bo birottamo andolon khaina, khaiman bole. Ang norokno uskani riya. Gonotontro to thak phlai kwrwi nok se saimaya jodi, chini le besi. Ei agon no, abo kisa scope ri ta chwngno na, tam bagwi hwnkhe ang onno bai ta chwng di, please. Naidi norok bo kisa wansuk di. Kisa wansuk di mane ang nono advice rimaya. Please, advice rimaya ang. Guarantee roi si tak sala hwnkhe ba chwngno sui rok tang khe khlai si abar ta. Thik ase. O kok kota. Please. Ang naidi as a boyo je ta 54, 55 bosor ta do. Ang norok no kuno mislead khai. Ang joto bai no. 100%. Sale. Acha, suppose I fail. এই ভিডিওটা দিয়ে কিতা করবা? What you will do with this video? Even if you are not making the video, কালকে যদি না পারলে আপনি যেটা ইনশিওর দিছে, যেটা কালকে, আজকের মধ্যে বা কালকের মধ্যে আমি যেটা কালপ্রিটকে আমি ভাই, আমরা তো আপনি যেটা দিছে, এটা তো একটা প্রুফ। আমি কালকে যদি না হয়, আবার এখানে আইব, নেক্সট টাইম না হয়, আবার আইব। He knows me. I told him that we have already sent our men to do the work. Please. না, তারা কইতেছে, স্যার, তারা কালকেও আপনি 12 ঘন্টার ভিতরে তারারে ধরবো। এই কথাও আপনি মানে কইছে যে এটা ভুল হয়েছে। রাত্রিবেলা দৌড়াদৌড়ির মধ্যে দৌড়াদৌড়ি তারা এনে প্রুফ আছে। স্লিপ টাঙবো। আজকে এইভাবে প্রুফ নেই। Ang norokno sakali sai abono kok please norok kisa tonglai kha. Ate somadhan tongma khe somadhan tong khai di ya chwng. Chwng je kam tang ya haiya. Norokno ekdom bo je somadhan wngkha haiya. Borok to sakabli romnai. Abono jodi wngya ang sa, ang abono ekdom saka assurance lakha. Tabuk jodi chwng yakar rikha, chini borokno jodi attack khaikhe sabo guarantee nang sir. Agode. Saimano sanai ba tamo. Maya. Aboni, omoni uttor se rigradi. Boroni ukulok tma tong. Chini borokno baireni phaidre boni bwsajwk bai se ma thuya. Joto nuk le media bwskango kapmani bupha bai ma thuyani. Bono khe rom mano. Borokno khe BJP borokno tain rom maya. Uttor dok. Mon tain rom maya. Soho borok tabuk phano footage tongo je. Nang khe chwng guli chai thinai moni andolon chwng khainai romya sa. Same system, same sir. O Songkhlao, omhai system da bai attack khlai kha chwngno. Budal bai tanmani nangliya. Cycle tan kha. Aphuru bo same romya, romnai hinai. Mane bai tai chwng bisas khai maliya. Vice chairman, bo boito yakungo nangjak miya. Tabuk 12 ghonta bisingo arrest khaiman. Khaiman. 12 ghonta chwng somoi rw, 12 ghonta bisingo arrest khaidi, wngya khe chwng norya. Evidence, miya hai wngya, evidence nangnai. 12 ghonta bisingo arrest khaidi. Written bo norok kintu khomota tong je 12 ghonta bisingo arrest khaimano. Assurance letter. Chwng ma chwng court kachari sio. Oro jone jone ekta obo khe wngya. Oro fix khe na maya. Na, oro jone jone tei khoroksa bai tei khoroksa opinion rok nai, tei khoroksa opinion hai nirok ekta siddhanto phaidi, siddhanto Oro se guri tongo. Bono romnani tamo ba? Boni video footage puino tongo. Yes. Tamo romya ba? Ani kok khe mo sa. Chini kok, chini kok. Tini masa sanai, tini romnai. Abo masa sanai, khana romnai. Yang kuchung ni soita pressure manwi tongo. Yang khana sir, ang ekdom hat juri sanai. Ang no judi tabo ang daka daki khai judi nwng bai bulai kha hwnkhe, nwng 3 din pore ano arrest khai pai di do. Aba nwng mar manai no sadi. Ha? Chini borok to already si injured wngjak. Khaidi tei. Are? Khaidi tei si. Tabuk kan arrest khaimaya. Bukha hwnkhe, by chance judi khaikha hwnkhe, mo sabo guarantee nang. Sabo risk. Sabo risk nang. No sui diri man sadi. If they get take risk. No to miyani simi gosijak, romnai simi already gosijak. Chwng to tabuk porjonto chwng bodro khe si phunugwi tongo. Bodro no ekdom 100% no, chwng no bodro ya khe chwng kok sana dia. Kok bujiya de ba? Chesta khai tong. O chesta khai written paikha. Borokni sakani hoito order rijak, bujikha de. MP rok bai, nini MLA rok bai, bujikha. Already report wngwi Last jaibo. তুমি আমি ইলেকশন মেইন যদি আবার 3 দিন, 4 দিন যদি অতিক্রম করে, তাহলে We will take And for the security, please don't worry. I will be deploying sufficient number of mobile. ঠিক আছে? Thank you. কালকে বা পরশু দিনের মধ্যে আপনাদের ঠিক আছে। কালকে বা পরশুদিন এমন না, আমরা অলরেডি চাইবো আগামীকালকের মধ্যে। We will do all the required. We'll work on it. Kha mane borok gosikha, 12 ghonta ni bisingo no borok je samung sitra tangnai rok, je chini Tipra Mothani borok no je akromon khainai rok, borok no borok already khwnani bisingo no romnani hinwi sa. Jodi si romya hwnkhe norok oboni tamo step nanai khe? Omoni to tini srai srai kheno borok no sai rikha chwng. Jodi romya hwnkhe, khwnani bisingo jodi romya hwnkhe, next time o taibo andolon kotor khaijaknai chwng. Borokni mungwi khe norok kuno FIR rok khaikha? FIR to khaijakha, sat jona moton khaijakha. Karon tamni hwnle chini borok to kwbangma no injured wngjak, khoroktham injured wngjak, tabuk porjonto GB o bhorti, tei bad baki hospital o tongkho, Ompi hospital o tongkho, hwnkhe borokni bagwi chwng justice sanwi chwng kaisa FIR ma khaikha. Hai khe o jaga o phai khna phaimani chini kokthum thumnai, koktwma thumnai rokni bisingtwi no khnamani. Tabuk norokni bisingtwi no ongkharwi thangkha, 12 ghonta ni bisingo arrest khaijaknai hai hinwi khnamani. Hai khe tabuk swk jora khabo khaijakya kho. Obo hai khe no, obo hai khe gothna wngwi thango hwnkhe norokni bisingtwi bwswk jora twi choba karak wngo? Omo hai khe no, omo hai khe wngmani karon hwnkhe haino, karon miya to horo no chwng FIR khaikha, horni bisingo FIR khaikha. Hwnkhe o jaga o borokni jeta samani hwnkhe police rok jeta samani hwnkhe borok sao chwngno, o jaga o se busy wngwi tongmani bagwi chwng kam khai maliya hinwi sao. Hwnkhe chwng borok ang bai no chini kaham kheno kok salaikha, chwng srai srai kheno kok salaikha. Khwnani bisingo jodi romya hwnkhe chwng teibo birat borok khe chwng kaisa andolon khainai hinwi sakha. Hwnkhe chwng o jaga o jonosadharonni chinta khaiwi chwng borok bai kaisa chwng, karon tamni hinmani le, karon chwng bubagrani warrior sai se, bubagrani samung tango hai se, chwng bodrota khe se samung tango. Karon chwng oro bulai toklainani phaiya. Borok chwngno jokhon asas rikha, chwng tabuk last time kaisa somoi nanai. Aboni bisingo arrest khaiya hwnkhe chwng abo. Khorok bwswkno twi khaijakha? Borokni khoroksa phano arrest khaijakya kho. Sat jonani bisingo khoroksa phano arrest khaijak. FIR khaima khe khorok bwswkno twi khaijak? FIR at jonani moto khaijak.